Hey guys, wow. Bagiye rero sasa. Tugiye kubakorera kandi gatoteriyo k'indirimbo bita bahita ngwiki. Kunyibagiwe. No kuvuga ngo ni Tereza mwana nkunda niko bakita. Urakoze kwihangana nari nkibagiwe nyine. Ya turi abantu. So, niko tugiye kwiga ukuntu wagacuranga. Karimbo koroshye, akarimbo keza cyane kakarahanyuze. Sibyo? Karahanyuze nyarwanda. Rero reka twiga uburyo ushobora kugacuranga mu manota yoroshye, mu manota atatu yonyine. Mu manota atatu yonyine tugiye kwifashisha inota rya G sharp major. No kuvuga na G iri hano, G sharp na hanga. Ariko normally original song bayicurangira muri G. Niho bayicurangiye ariko reka nyibereke muri G sharp the same. Naho wayicurangira hano muri G nuko nshaka gutranspose nkazana hano muri G sharp niho biranyorohera no kugira ngo mbaririmbire munayumva ukuntu imeze. Ku muntu uyumvishe bwa mbere Tereza mwana nkunda. Kambarimbireho gato kugira ngo muyumve, sibyo? Twagiye. Tereza mwana nkunda shingewe, Tereza mwana nkunda utuye ikibaya cyiza, Tereza mwana nkunda mama we, Tereza mwana nkunda utuye ikibaya cyiza, abagudusimba twinshi, abagutunyoni twiza turirimba mu gitondo, abagudusimba twinshi, abagatunyoni twiza turirimba mu gitondo. Oh, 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 oh. Wow! Wakumvisha ukuntu kameze sikeza? Reka twige uburyo wagacuranga. Ni ukuvuga ngo ni amanota atatu nk'uko mubibonye ndi gukoresha. Uretse finger style ariko nayo iroroshye turaza kureba ukuntu ushobora kuyicuranga. Ni ukuvuga ngo rero ukuntu imeze mwayumvishe naririmbye igitera ndirimba na karufure kayo kugira ngo nze kubereka code progression cyangwa se uburyo amanota agenda ahinduka akurikirana haba mu gitera ndetse no muri refure. Katugendere rero narimbaga Tereza mwana nkunda, muri kona iko ndi kuri G sharp major, Tereza mwana nkunda mama we, Tereza mwana nkunda utuye ikibaya cyiza. Ni ukuvuga ngo ibitera ukuntu bigenda biva kuri G sharp major igahitiza kuri D sharp major chord. Ni ukuvuga ngo ni from 1 to 5. This is numbering system as we'll do it. Sibyo? Niko ibitera bimeze. Ni kuva kuri hano 1 tujya kuri 5. Ni ukuvuga ngo ni kuva kuri D sharp major ugahita tujya kuri this is D. Ni kuri string. Root note ni hano kuri D. Kapo kubera iri hano it has become D sharp major. No, urafuri. Abagutunyoni twinshi, abagutunyoni twinshi, abagudusimba twinshi. Sorry, ndabyishe mukuririmba. Abagudusimba twinshi, abagutunyoni twiza turirimba mu
kagasa nkazo gahita gatangira ahangaha muri muri C sharp major. Hano rero nje kuri C sharp major muri kubona yuko ndi gukora this chord. This is C sharp major add 9 cyangwa se C add 9. Ayibonye add 9, it is this. Aka kanote ndi gushyiraho ahangaha niko kari gutuma yitwa add 9. This one tuzabyiga, those are advanced chords cyangwa se extended chords, tuzabyiga as we keep going on. Noneho muri kubona yuko ndi kuva ndi kurangiza korofure nkatanza ahangaha mwanya wo kugaruka ahangaha. Ni ukuvuga ngo none reka turebe finger style hano kuri right hand. Biroroshye, ndi gukoresha iki gikumwe kigakubita kuri this is A string, I mean A string, kazi kajya kuri D, ndi kuri mugende kuri G sharp major. Mwabonye hanyuma hano hasi ndi kuba ndi gukubita tuno turya two hasi. No kuvuga ngo ndi gukubita B string na G nkoresheje iyi middle finger na index, this one. Noneho nkahita kuri C sharp major, mwayibonye C sharp major add 9. Nubundi nkakoresha thumb nkubita iyi mirya. Ni ukuvuga ni A string, D na G niyo thumb iri gukubita. Nkahita ahangaha kuri this is D sharp major, ubwo ndakubita ku murya wa D nyine. Noneho ngeze aha ndi guhita nkora D sharp major, ariko nkahita nshyiraho, nkahita nkora iyi sos2 ariko nkahita nkora hammering, akora sos2 down. Mwabonye noneho uri kubona ndi gukora D sharp major, nkakora sos2 ariko nkakora hammering, nkahita nkora this is D sharp slash G. This is slash chord. Iri somo no kuvuga ngo iri somo rirareba umuntu ubyibuze ugeze kuri level ya intermediate. Umaze kumenya some chords, some extended chords, some advanced chords, kugira ngo mbone guhita ngaruka kuri iki, kuri G sharp major. Nayibonye ni kuri bimeze indirimbo niyo ngiyo. Noneho turabashimira cyane bakunzi bacu, mwakoze gukurikirana iri somo. Musige comment nyine tumenye ukuntu bimeze, tumenye improvement, icyo twakimprovinga, kandi ntiwibagirwe gusharinga inshuti zawe. Umuntu uzi wiga gitari kutamusharinga amasomo, kubona azamenya gitari gute? Sharing abantu, my friend. Turabashimiye cyane, don't forget like. Turabakunda cyane, bye.